Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke dulur, kembali lagi di channel Heri Tato. Kali ini saya berada di Desa Pojok, Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang ya lur ya. Di sini ada acara merot dan untuk sound sistemnya di sini ada Blisat Audio. Nah itu lur, Blisat Audio sudah loading, sudah wos-wos. Kita samperin ke Mas David lur. Ini mau sedikit bertanya-tanya ya untuk teman-teman juga saya. Untuk persiapan sumber sewu itu bagaimana Mas? Persiapan sumber Jogo Singdi kan masih bingung karena SBL juga mengeluarkan produknya semua. Terus untuk baik itu yo Neo hit nyoba risetan tahun ini menunjukkan diminati di pasar. Jadi aku dewi katanya Jogo Singdi sih bingung dewi Mas Abdi. Cuman lek masalah barang yang tak pakai di sewu ya cuma intinya dari semua barang itu yang paling enak. Ya maksudnya paling enak bukan yang lain tuh nggak enak enggak, cuman mencari yang terbaik lah. Kualitas bisa daripada gitu. Maksudnya itu karakternya bisa itu harus Keluar. Masing-masing produk itu enak, cuman tergantung permintaan kita lah. Tapi Soalnya untuk permintaan sumber sewu itu pasti yang berat gitu Mas. nah permintaan sumber sewu kan kadang jalur sing kepala bos pokoknya sing matos misalkan. Sajane aku pribadi yo cuman yo permintaan pasar ya kita penuhi. Tetap pokoknya direct. Enggak vakum aja. Kalau bisa direct sejajar sama vakum ya kita pakai direct. So 16 subwoofer ya Mas ini sama itu. Saya pesan 16 subwoofer lagi. Itu full 18 atau ada 20 subwoofer atau apa? Full. Aku sih sekan 18 ini. Kalau teknis karena waktu ini baru kan gede-gede ya. Gede 4.000 itu yo berarti gede. 3.500 berarti gede. Double money itu. Itu double money Mas. Double money. Sini ini ya lumayan ini tak tes ini ya lumayan. Jadi perlu dipahami ini kayak penyewa ya. 2024. Nanti Mas David update saya pasti baru. yang terbaru bukan yang ini. Jadi tim blockbuster ini mungkin insya Allah tak pertahankan. Tim poster nanti tak jual. Tapi ojo salah, masih sing poster ini pasti itu dalam mana yang baru. Berarti 2024 full lah, baru ya untuk Baru amunisi. power ya, power ini kan sudah TD 30.000. Nah, kemarin tak coba berapa kali event, sukses, enak lah. Karakternya juga jauh dari 24.000. Nah, SPL ini punya power lagi TD 40.000 di atasnya kan. Keren. 40.000 ngeri. Sumber sewu ini belum tentu saya mau pakai yang 30, 40, sing 30 sing karakternya cocok lah. Karena power itu juga harus pas karakternya speaker itu. Kok speakernya karakternya low lembut rendah, kayak power sing lembut pisan rendah tadi ini kan belum yo. Iya, ngambang. Aku pribadi pokoknya tunggu Kejutan 2024. aku gak terlalu sombong, gak terlalu pede, insya Allah bisa SPL ini ya pasti menampilkan yang baru, menampilkan yang paling baik. Masalah battle lah sopo menurutku terserah, tapi yang penting yo terus ono sing tak anu lah, aku harus battle lagi. Ayo sudah. Ya wis kenangan lah. Karena battle kan 2 hari ya. Iya. 2 hari. Itu sama lah budal lah. Insya Allah Mas. Jadi barangnya mau iya gitu. Enggak opo, bareng iki bareng. Iku lek yo motor terus gini aku. Enggak opo.
oh YouTuber Malang. Kalau Ayo, apa meneh? Ya persiapan 2004 itu. Kan menyewa biar tahu ya. Pikir Pak dia mulai ini bisa 2004 panjang. Iya. Selain update kok ini tak update. Bisa PSBL lalu ini. Misalnya aja memang 2004 itu mengeluarkan kontak terbaru. Aku juga yang order barang yang paling baru kan. Ini juga nanti tampilan baru. Ini tampilan baru. Yo mungkin tak pakai yang terakhir tak pakai yang ini tak kasih yang baru. Untuk 2024 job karnaval apa banyak yang masuk Mas David? Sekitar 32. Waduh. Kemarin itu mohon maaf ya, kemarin itu banyak yang minta di-share. Ya. Minta jadwal, minta jadwal tahun 2024 tapi kata keluarga kok dipikir aku minta sombong ini. Enak. Iya. Mendingan wis meneng-menengan ae. Aku bebres semayan, aku bebres. Sini semayan. Nanti ini kan foto-foto lah gini. Karena ini loh 2024 ini banyak tempat-tempat yang belum pernah mengadakan karnaval. Ini Ini tempat baru ya? yang baru 2024 ini baru semua dan kebanyakan luar kota. Contohnya kayak Gresik, Oh iya. Mojokerto, terus Lawang, terus Pasuruan, terus Lumajang itu berapa titik nih, Kediri, banyak. Terus luar provinsi kayak Jawa Tengah itu loh banyak. dapat contoh sana juga. Dapat empat titik kalau luar provinsi Jawa Tengah itu. Kalau sing di jero kene iki paling ya hanya sebagian yang sudah ngejob, kebanyakan dari luar kota. Podo jobe beli juga sama. Kalau wis tak ini Terus jadi tak apa itu katanya? sekitar 60-an. Mas Bri. 60. Bukannya kita nggak mau nyepilno jadwal, tapi Iya Mas. ben podo anu lah. Karena Ya. nantinya semua soal itu pasti loh. Insya Allah pasti kena job. Karena kan misalkan ya sudah ngejob Bri, sudah ngejob aku, sudah ngejob itu, sudah ngejob dia. Iya. Nah, yang lain ya pasti kena. Iya. Iya Mas. Komunikasi KPI, sebagian Bagian rata lah. ingin pengundur. Iya Mas. Iso nak gini toh, tak mungkin lagi nih iso. Iya. Untuk job itu ada yang keluar 2 atau apa Mas? Tetap kalau bisa nanti tahun depan berhasil. Mikir lurus mumet. Mikir lurus, mikir baik telu, oh metu telu apa? Dan itu aja lah. Kita bagi-bagi. Iya, masih teman-teman. Bagi-bagi teman. Kalau Iya. tahun depan misalkan keluar 3 aku ya iso, dan keluar 3 aku ya iso. Cuman ya ayolah, bareng-bareng ya. Iya, Mas. Golek rezeki gak serakah. Nah, iya Mas. Ya kowe ini kabeh iso tuku 5 kabeh iso. Aku yakin kabeh iso tuku barang. Cuman yo iku mau, ayolah. Temen-temen rek oh. Nah, iya Mas. Yo, Ya. ayo wis maksimal wis. Dia sih bingung. Cuman barangnya beda ini kan semua metu papat iso. Iya Mas. Luar 4 bisa. Cuman dia tuh masih mikir, dia mikir beda bingung papat. Karena kan permintaan dari penyewa itu saiki owner kudu teko lah. Saiki misalkan sehari itu metu Oh papat. iya Mas. Pindah 4 titik. Ya kan gak mungkin. Iya. Waktu itu sulit Bagi ya. di waktu loro itu aku tahu metu nang Banyuwangi terus mulai iku nanti. Waduh wis. Iku gak mampu ya. Tapi kan kadang nyewa ini nek kita gak datang juga ya opo. Nah, kurang puas ya Mas ya. Nggak mau tahu penyewa itu harus datang. Pokoknya ini harus owner teko. Aku harus datang Batu. Mau ngatur jadwal ya. Ini muka-muka kata-kata terakhir ya. Iya Mas. Semoga
sound system di Indonesia semakin maju, khususnya sound system Amin. sudah sampai sekarang sudah sampai Jawa Barat, Jawa Tengah, itu tadi Jawa Barat. Semoga tetap rukun, tak koncoan, koncoan, gak usah lah, koncoan wajar kalau guyon kan. Iya Mas. Gak usah baper lah ini, gak usah baper. Untuk ini baper waduh. Iya Mas. Muga-muga jope lancar kabeh sing gawe sono. Amin. Yo laku barang Iya Mas. gawe sono anyar tapi gak laku kan yo Kasihan Mas. duwe sing modale akeh. Modale gak ngedit ya. Oke, terima kasih ya Mas. Terima kasih ya. Infonya selamat sore. Seperti itu. Oh ini berarti amunisi baru Mas ya? Amunisi baru semua, bom baru, landpack baru, power baru. Wah, itu full jutaan Abad. jutaan. Jadi amunisi ini siap cuman karena mesti di reset lagi, bisa diperbaiki lagi yo. Sekarang amunisinya sudah siap, cuman dan mau dalam 1-2 bulan ini saya iso reset kan. Ya. Jadi ini bukan faster, bukan poster ini ya? Bukan Baru lagi. Nggak tak bawa. Itu untuk boxnya subwoofer itu rencana datang itu kapan Mas? kalau box nanti mau cek sound baru datang. Oh, mau Jackson Bang. Mau Jackson baru datang. Ini masih riset terus. Nanti ini ada risetan box lagi. Ini yang terakhir kemarin kan rumornya kan mau pakai yang Vector. Vector ini lumayan hunter lah, jauh. Cuman kita masih ada box lain lagi, nanti compare lagi. Nah, dipilih sing paling enak lah. Dipilih sing paling enak karena speaker punya SPL ini sekarang SPL audio ini ngetokno barang pakai. Jadi misalkan 18 ini itu ada yang TB 4000, terus 3500 itu yang double magnet. Ya. Terus ada yang neo dinium. Itu yang kemarin Nah, itu masih butuh risetan. Jadi kan bisa aja 3 box, ada 3 macam jenis box, speaker siji. Nah, misalkan 9 box speaker telu. Nanti perisetan itu seperti itu. SPL juga mengeluarkan produk neo semua. Terus untuk baik itu neo full neo hit nyoba perisetan. Nah, tahun ini memang menunjukkan produk diminati di pasar. Jadi aku dewi katanya Joko sing ngisi bingung dewi Mas Abdi. Cuman lek masalah barang yang tak pakai di sewu ya cuman intinya dari semua barang itu yang paling enak. Ya maksudnya paling enak bukan yang lain tuh nggak enak enggak, cuman Mencari yang terbaik lah. Kualitas bisa harus ada gitu. Maksudnya itu karakternya bisa itu harus Keluar. Masing-masing produk itu enak, cuman tergantung permintaan kita lah. Ada karakter. Tapi enak. Soalnya untuk permintaan sumber sewu itu pasti yang horeg ya Mas. Nah, permintaan sumber sewu kan kadang jago sing kualap wis pokoke sing matos misalkan. Sajane aku pribadi iki yo orang sering terus cuman yo permintaan pasar ya kita penuhi. Tetap pokoknya direct. Enggak vakum aja. Kalau bisa direct sejajar sama vakum ya kita pakai direct. Itu 16 subwoofer ya Mas ini sama. Saya pesan 16 subwoofer lah. Itu full 18 atau ada 20 subwoofer atau apa? Full. Aku sih sekan 18 ini. Kalau teknis
karena wati yang baru kan gede-gede ya. Oh, yang kemarin DP tuh. 4.000 itu yo wati gede, 3.500 wati gede, double manit itu. Iya. Untuk double manit. Double manit. Sing ini yo lumayan ini tak tes ini yo lumayan. Jadi perlu dipahami ini kayak kecewa yo. 2024. Nanti Mas David update saya pasti baru. yang terbaru bukan yang ini. Jadi tim blockbuster ini mungkin insya Allah tak pertahankan. Tim poster nanti tak jual. Tapi ojo salah, masih sing poster ini pasti itu dalamannya yang baru. Oh, berarti 2024 full baru ya untuk Baru amunisi. power ya, power ini kan sudah TD 30.000. Nah, kemarin tak coba berapa kali event sukses, wis enak lah. Karakternya gue jauh dari 24.000. Nah, SPL ini punya power lagi TD 40.000 di atasnya kan. Keren. 40.000 ngeri bener. Sumber sewu ini belum tentu saya mau pakai yang 30, 40 sing 30 sing karakternya cocok lah. Karena power itu juga harus pas karakternya speaker itu. Kok speakernya karakternya low lembut rendah, kayak power sing lembut pisan rendah. Tadi ini kan belum yo. Iya, ngambang. Aku pribadi pokoknya tunggu ya. Kejutan 2024. Yang penting aku gak terlalu sombong, gak terlalu pede. Insya Allah bisa dari BLG ya pasti menampilkan yang baru, menampilkan yang paling baik. Masalah battle lah sopo-sopo menurutku terserah. Tapi yang penting yo terus ono sing tak anu lah. Aku harus battle lagi. Ayo juta. Ya wis kenangan lah. Karena battle kan 2 hari ya. Iya. 2 hari. Itu sama lah budal lah. Insya Allah Mas. Jadi barengnya mau iya gitu. Gak apa, barengnya bareng. Kok lek nggo motor, kok begini aku. Gak apa. Kan seneng ya, YouTuber Malang. Kalau Ayo, apa meneh? Persiapan 2024 itu. Kan nyewa biar tahu, pikir Pak dia mulai sini bisa 2024 panjang. Selain update, kok ini tak update. Bisa versi SPL lalu ini misalnya aja memang 2024 itu mengeluarkan kontak terbaru. Aku dulu yang order barang yang paling baru kan. Ini juga nanti tampilan baru. Ini tampilan baru. Yo mungkin tak pakai yang terakhir itu tak pakai yang itu tak kasih yang baru. Untuk 2024 job karnaval apa banyak yang masuk Mas David? Sekitar 32. Waduh. Kemarin itu mohon maaf ya, kemarin itu banyak yang minta di-share. Ya. Minta jadwal, minta jadwal tahun 2024 tapi kata keluarga kok dipikir aku ngetok sombong iki. Enak. Iya. Mendingan wis meneng-menengan ae. Aku bebres semayan, aku bebres. Sini semayan. Nanti ini kan foto-foto lah gini. Karena ini loh 2024 ini banyak tempat-tempat sing belum pernah mengadakan karnaval. Ini Nanti tempat yang baru ya. yang baru 2024 ini baru semua dan kebanyakan luar kota. Contohnya kalau yang Gresik, Oh iya. Mojokerto, terus Lawang, terus Pasuruan, terus Lumajang itu berapa titik bisa Kediri, banyak. Terus luar apa provinsi kayak Jawa Tengah itu banyak. dapat contoh sana juga. Dapat 4 titik kalau keluar provinsi Jawa Tengah itu. Kalau sing di jero kene iki paling ya hanya sebagian yang sedang ngejob. Kebanyakan dari luar kota. Podo jope beli juga sama. Kalau wis tak ini Terus jadi tak apa hitung katanya? sekitar 60-an. Impus Mas Bri. 60. Bukannya kita nggak mau nyepil no jadwal, tapi Iya Mas.
podo anu lah. Karena Ya. nantinya semua soalnya pasti loh. Insya Allah pasti kena job. Karena kan misalkan dia sudah ngejob Bre, sudah ngejob aku, sudah ngejob itu, sudah ngejob dia. Iya. Nah, yang lain yang pasti kena. Iya. Iya, Mas. Untuk KPI, Bagian rata lah. Iya, Mas. iso lagi nih cok, gak mungkin lagi nih iso. Iya. Untuk job itu ada yang keluar 2 atau apa Mas? Tetap kalau bisa nanti tahun depan berhasil. Mikir lurus mumet. Mikir telu, telu apa? Dan itu lah. Kita bagi-bagi. Iya, masih teman-teman. Bagi-bagi teman. Kalau Iya, Mas. tahun depan misalkan keluar 3 aku ya iso, dan keluar 3 aku ya iso. Cuman ya ayolah, bareng-bareng ya. Iya, Mas. Golek rezeki gak serakah. Nah, iya, Mas. Ya kowe ini kabeh iso kabeh iso. Aku yakin kabeh iso tuku barang. Cuman yo iku mau, ayolah. Kan temenan rek oh. Nah, iya, Mas. Yo, ayo wis maksimal wis. Dia sih bingung. Cuman barangnya beda kan mau metu papat iso. Iya, Mas. Keluar 4 bisa. Cuman dia itu masih mikir, dia mikir ben bingung papat sih. Karena kan permintaan dari penyewa itu saiki owner kudu teko lah. Saiki misalkan sehari itu metu papat. Oh, iya, Mas. Pindah 4 titik. Ya kan gak mungkin. Iya. Waktu itu sulit Bagi ya. waktu di waktu loro lho aku tahu metu nang Banyuwangi terus mulai iku nanti. Waduh wis. Iku kan gak mampu ya. Tapi kan kadang nyewa ini nek kita gak datang juga ya opo. Nah, kurang puas ya, Mas ya. Nggak mau tahu penyewa itu harus datang. Pokoknya ini anu sing owner teko. Aku harus datang waduh. Mau ngatur jadwal lho. Ini muka-muka kata-kata terakhir ya. Iya, Mas. Semoga konsisten di Indonesia semakin tambah Amin. sudah sampai sekarang sudah sampai Jawa Barat, Jawa Tengah, kita di Jawa Barat. Semoga tetap rukun, tak koncoan, koncoan, gak usah lah, koncoan wajar kalau guyon-guyon. Iya, Mas. Gak usah baper lah gitu, gak usah baper. Ibu ini baper waduh. Apa ada kain? Iya, Mas. Muka-muka jope lancar kabeh sing gawe sono. Amin. Yo laku barang Amin, iya, Mas. gawe sono anyar tapi gak laku kan yo kasihan. Kasihan, Mas. Duwe sing modale akeh. Modale gak ngedit ya. Oke, terima kasih. Terima kasih ya. Intinya saya masih Oke telur, itu tadi informasi dari Mas David selagi ownernya untuk acara job-job 2024 yang sudah masuk ya lur ya tadi ya, sedikit informasinya. Oke telur, kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.